أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم, Gambiyankoolu, Lansoŋkonkee, m be ali kontoŋ na, a la forum number 1, forum number 2, m be ali kontoŋ na, m be ali kontoŋ na Gambiya diŋolu, ali niŋ baara baake, ali ye a kata Gambiyanoolu. Gambiya diŋolu, m be ali kontoŋ na, m be Professor Saɲaŋ kontoŋ na, m be Jarika kontoŋ na, m be kaaɲiɲolu kontoŋ na, m be diijeɲolu kontoŋ na, m be n na baadiŋolu bee kontoŋ na, n na teeroolu, Honorable Umar Keba Masi, m be kontoŋ na baake, aniŋ Gambiya diŋo aniŋ baara musoo Matuwa, aniŋ Karammoo Mara ɲoomi lameŋ, aniŋ Gambiya diŋolu bee, aniŋ Kentaŋkulaa aniŋ ɲoomi lameŋ saatawo bee. N naata futa ali ma ka ali kontoŋ Gambiyankoolu, nte le mu Lansoŋkonkee ti ka bo Helsinki, Finland, duniyaa arijana, m be ali tenkundi la, m be ali jayi la, ali la kata kuu ɲimmaa meŋ, ali ye a ke 2016 Gambiyanoolu muumee bee. Ndeysaan. Gambiyankoolu, ali niŋ baara, ali ye a kata. Gambiyankoolu, ali niŋ baara, ali ye a kata. Gambiyankoolu, ali niŋ baara baake. Alamaa, Ala ye ali joo. Gambiya musoolu niŋ kewolu, m be ali kontoŋ na, bari n na patiye moolu, UDP-nkoolu, m be ali tentu la. M be Gambiya bee tentu la, bari m be UDP-nkoolu tentu la. UDP-nkoolu, ali ye a kata, Gambiya diŋolu meŋ lafita Gambiya la 2016, ali ye a kata. Haa. Gambiya diŋolu, m be ali tentu la, m be a fo la ali ye ala baraka. Useni Dabo, i niŋ baara. Kemesen Jambe, i niŋ baara. Amadu Sane, i niŋ baara. Mamadu Sane, i niŋ baara. Falan Sonko, ali ye jatayaa daa ke Gambiya. Ajiyamu Seka, Ajiyamu Ndaw Yabo, Aji Sukaynaka, ali niŋ baara baake, aniŋ n na saawante furawolu muumee bee. Ali niŋ baara. UDP, a la youth siriŋolu meŋ tara jee, Karimu Ture ɲolu, m be ali kontoŋ na, Ibrahima Diba ɲolu, m be ali kontoŋ na. Honorable Yusufa Caam, m be i kontoŋ na, Yusufa Caam, m be i kontoŋ na, Yusufa Caam, m be i kontoŋ na, Karafa Sonko, m be i kontoŋ na, former campaign manager, m be ali kontoŋ na, m be ali bee kontoŋ na, Kadi Bobu, m be ali kontoŋ na, Kadi Yabu Busu, m be ali, Kadi Bobu, Sabijinko, Kadi Bobu Caam, ali niŋ baara baake. Nte le mu Lansoŋkonkee ti ka futa ali ma ka ali kontoŋ. M baamaa ɲolu, Gambiya diŋolu, m be ali kontoŋ na, ali ye a kata, ali ye ali daŋo le ke, ali ɲanta meŋ ke la, ali ye a ke le. N na chairmanoolu, aniŋ n na kansuloolu, ali niŋ baara baake, aniŋ n na meewoolu, m be ali kontoŋ na, meewo Rohey Malick Lowe, meewo Talibeh Bensouda, chairman Yankuba Dabo, chairman Lamin Sane, chairman Landing Bojang, former chairman Landing Bojang, North Bank. Ali niŋ baara, aniŋ UDP la executive-olu muumee bee, aniŋ Gambiya dinkendoolu, ali niŋ baara. Ali ye a kata. Nte le mu Lansonko ti ka naa ka futa ali ma ka ali kontoŋ. Gambiya diŋolu, 2016, ali ye a kata, ali ye katoo meŋ ke, ali ye ali daŋo le ke. Bari tooɲaa, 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 Adama Barrow maŋ ntolu maakoyi, a maŋ a faŋo maakoyi. Nte le ka diyaamu, Lansonkonkee. Adama ko, n kalita Ala la, n kalita Kiilaa la. Mansayaa be diyaariŋ i bulu, bari mansayaa bandulaa miira. Hee, Adama, Gambiyanoolu faata ne. Adama, Yaya Jammeh niŋ faŋo niŋ kidoo, aniŋ SS laaroo, feŋo bee be a bulu. A ko a be Gambiyanoolu faa la, Gambiyanoolu ko a ye ko, i be bo la jee le, a bota jee. Adama, n ye i londi, ŋa Yaya Jammeh bayi, ŋa a bondi. Adama, i maŋ soofaa noo n ye, i maŋ makatoo bayi n ye, kate ɲuŋ Adama Barrow, kate ɲuŋ Yaya Jammeh la moo faalaalu le la. I ko ka i faŋ bandi walla. Wallahi, n ko sootee yiroo meŋ baabaalu ye a muta, i maŋ a loŋ a be looriŋ. I boy waati buka tara la, Adama. Adama, administration-o maŋ ke baadiŋyaa ti, administration-o maŋ ke teeriyaa ti, administration-o maŋ ke ntolu le mu saatee kiliŋ ti, ntolu le mu kaabila. Administration mu straightforward le ti. Tiliŋo, administration maŋ ke baadiŋyaa ti. Administration-o mu tiliŋo le ti. I niŋ Ala teema aniŋ Kiilaa. Administration-o, i ye a muta meŋ ti wo nte. Billahi, n kalita Ala la. Adama, i be mansayaa meŋ be diyaariŋ, luŋ meŋ i be bo, diyaa kuyaa, i be bo la jee. Bari niŋ i be bo la jee luŋ meŋ, wo luŋ ne i be a loŋ na ko i ye a la mansoo meŋ dira, ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Wallahi juulu falii le je. A ye mansayaa, biriŋ a ye mansayaa, a ye nte ke a ti. A ye ballu ne ke a la. Ayda, m be faa la le baŋ? Ayda, m be bori la le baŋ? Ayda, m be n dahaa la? Bari i te resign na de. Ite te resign la. Bari m be i bondi la jee fo a be ke la nte ɲaa la. Bari i be bo la jee, i si wo luŋo miira ko wo te baayi la, niŋ i ye a je wo baayita, saayaa le be baayi la i la mansayaa la tu jee continuously. Firawuna jiilawtaadi, a marata Misira bankoo ma le. Haa. Firawuna jiilawtaadi, a marata Misira bankoo ma le. Sanji jeli jeli. A bota jee fo a ka a fo i ye, ana rabbukumul a'la. Fo a ka a fo i ye nte le mu ali la Ala ti. Bii le, a nana, niŋ i maŋ a fo moolu ye, i maŋ Alkuraanoo to kuraŋ, i buka a toɲi. Bari Adama, Yaya Jammeh loota Gambia bee teema le. A ye Sir Dawda baayi, a ko Sir Dawda maŋ tiliŋ. Bari Yaya Jammeh borita le. Bari luŋ meŋ i naata, i ko ite feereta le, because ite karanta le, Yaya Jammeh karanta, bari i maŋ karaŋ. N na message wo le kuntuta m bulu, n ɲanta a kuntu la daameŋ, i maŋ a je, a taata fo message woorowula. Ka ali kontoŋ, ka ali jayi, ka futa ali ma, ka a fo ali ye ko Lansonkoŋ le mu, n naata ka futa ali bee ma, ka ali bee kontoŋ, n doomaa Wande Njaay labanta ate la diyaamoo la. M be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, m baadiŋolu, m be i bee kontoŋ na, m be UDP la jatoolu kontoŋ na, UDP la jatoolu meŋ be Scandinavia, Europe karoo bee la. M be Alhaji Daaru Saaɲaŋ kontoŋ na, m be Lamini Saaɲaŋ kontoŋ na, m be n na Lamini Saaɲaŋ kontoŋ na, a loŋ m be Lamini Saaɲaŋ jumaa la, m be n na Aja Binta Tuure ɲolu m be i kontoŋ na, Daaranka ɲolu, m be Honorable Momodou Sabally kontoŋ na, Honorable Ramu Sabally, m be ali kontoŋ na, Honorable, mennu ye a loŋ ko i bee be UDP la dookuwo la, ali niŋ baara baake. Nte le mu Lansonkoŋ Kee, Sadio S Dabo ɲolu, ali kafuɲoomaa, ali ye dookuwo ke, m be n na Bakawunkoolu bee kontoŋ na, Bakawunkoolu, ali niŋ baara baake, ali be dookuwo meŋ na, Saabijinkoolu, ali niŋ baara, Busumbaalankoolu, Jambuuru, ali be dookuwo meŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Gambia diŋolu meŋ be Gambia, ali a fo Adama Barrow, a maŋ ke ɲiŋ ti ko n ka a tooɲee. We have to be like Finnish. They love their country. Adama ko, i ka ɲiŋ meŋ bee diyaamu, m baadiŋ fuloolu, ali m maakoyi. Yaya Jammeh la moolu ye a maakoyi le. Yaya Jammeh ye a la moolu karandi le. Aduŋ Yaya Jammeh maŋ loo ka a fo a la moolu ye ali m maakoyi de. Ite ka loo le, i ka tribal line ne fo teŋ. Mennu ka a fo Gambianoolu moolu be tribalism na, Adama Barrow kiliŋ ne be tribalism na. Wallahi, billahi, tallahi. Biriŋ Adama naata palaasoo to, Baba Lee taata a nooma le, aniŋ OJ Jallow, aniŋ Amadou Ba, aniŋ jumaa le mu. I ko a ye ko fuloolu kumandi. I ye fuloolu kumandi. Atolu le mu m baadiŋo ti, fo biriŋ ntolu be Adama Barrow tomboŋ na, ŋa fula kuma le fo baŋ? Ŋa joolaa kuma le fo baŋ? Ŋa mandinka kuma le fo? Ŋa sarakule kuma le fo baŋ? Ŋa balanta kuma, n ko Gambia, we join our hand to destroy this idiot man, our country. Who is that? Yaya Jammeh. Ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ moo idiotoo, moo jawoo, ŋa a bayi n na bankoo kaŋ. Jee, ŋa wo bondi jee, m maŋ family ɲininkaa, m maŋ kontoŋ ɲininkaa, m maŋ moo ɲininkaa, n ko Gambianoolu, ŋa Yaya Jammeh bayi noo, Yaya Jammeh naata with gun. Ala le n deemaa, teŋ na a be n na moolu bee faa la kiloolu la. Bari Ala ye n deemaa, n na moolu kanata. Yaya Jammeh ye bankoo mara, a ye moo faa, a ye moo faa, a ye moo faa, fo a ka a fo n ye ko, m be ali faa la fo feto. A ye a daa loo ɲiŋ kaŋ ko m be mandinkoolu faa la ko feto. Ite Adama Barrow fanaŋ muruta the same language. I be wo le taama la, the same language. Because moo ko n ye ko niŋ Adama Barrow ye mandinko moo moo bondi palaasoo to, a buka mandinka ke jee. Nduŋ niŋ a ye mandinkoo bondi palaasoo to, Adama ko, don't make tribalism. You tell us, my father is Mandinka, my mother is Fula. And we accept. You tell me, you tell us. Hani nte faŋo, niŋ i be diyaamoo la. Niŋ Kebba Sabally ko baa mu fuloo ti, faa mu mandinkoolu. That is not our voice. Only from your mouth. But I will tell Gambian, thank you for every Gambian, and thank you for every political party. Everybody want to build Gambia a good nation. I thanks for you. Mama Kandeh, thank you very much. Kandeh More. Mama Kandeh, thank you very much. Ala baraka Jimarankoolu. Ala bara sandunkoolu, ala bara baraka wundinkoolu, ala baraka ɲaaminankoolu, ala baraka jaarankoolu, ala baraka ciyankoolu, ala baraka Foɲinkoolu, West Coastinkoolu, ala baraka Kombonkoolu, ala baraka Badibunkoolu, ala bara Jokadunkoolu, ala baraka Ɲoominkoolu, ana Lower Ɲoomi, Upper Ɲoomi, Jokadu, ala baraka LRR muumewo, North Bank muumewo, West Coast muumewo, KMC ala baraka, Banjunu ala baraka. Man maay nuyu waa Banjul. Fatou Faye, jërëjëf suma maam. Doomu Rahi, yaay Rohi Malick Lo. Waaw. Jërëjëf Fatou Ñaani. Jërëjëf, jërëjëf. Suñ secretary, clerk of our secretary general. Ala baraka baake, secretary general la clerk Fatou Ñaani, ali niŋ baara baake. Ala baraka baake, Fatou Faye, ala baraka, jërëjëf suma maam Fatou Faye. Maa ngi leen nuyu, man la Lansongo J. Waa Banjul yépp, suma fans yépp, maa ngi leen gërëm. Suma fans yépp waa Banjul, maa ngi leen gërëm. Waa Banjul yépp, man maa gërëm waa Banjul. Ku baaxa, ku baaxa moo juddoo Banjul, moo nekk Banjul. Ma ne bu leen seeti kenn, seetal Yàlla ak yonent, mooy buur, moo kan dimbale nit yi. Moo kana moo juube, ye Ala juube aniŋ kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam. Moo te moo balundi noo la, Ala be m balundi la. Aduŋ n na kodoo meŋ Adama Barrow ka a domo, ntolu le ka a joo. Seeku Mbaalo meŋ ni ka bula moolu la. Ɲiŋ Sulemani Kamara ɲolu meŋ naata. Aniŋ ka wo moo koteŋ, ali moolu neŋ kende, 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 ka atolu ye Adama baa neŋ ne. Sulemani Kamara, atolu ye meŋ fo Adama ye, ali ye a loŋ ne, sorry, Seeku Mbaalo. I ko Adama mu joŋo le ti maccuudoo, ite le ye a fo. Bii ite le niŋ Adama, nte ka malu le. Fabakary Tombong Jatta niŋ Adama Barrow, aniŋ Sidi Njie, aniŋ Mamadou Tangara, aniŋ Alhaji Ceesay, aniŋ Lamine Kuyini Jammeh, i kaloo ke ɲaatiliŋ Adama Barrow la, Alhaji Ceesay ɲolu be State House. Ali be wuli ye a fo la Adama ye doroŋ. Ali be wuli ye a fo la, atolu le ko Adama ali ka a baa neŋ, fula joŋo leŋ, waayoo le ka a boyi, a baa mu fula joŋo le ti, a faa mu Mandinka joŋo le ti, Lansongo J, a baa mu ɲiŋ ne ti, a faa mu ɲiŋ ne ti. Bari i ye a loŋ nte taa, maa Adama taa loŋ ne, bari nte ŋa a loŋ ne ko, I have witness who is me, from where, born where, father from where, mother from where. I know. Thank you for everybody. I close this case like that. Binta Keita, i niŋ baara. Alimatu Konate, i niŋ baara baake. Ali niŋ baara baake, m baama Alimatu. Alimatu Konate, i niŋ baara, m be i kontoŋ na Lansongo J. M be Sandenkunda be i kontoŋ na. Jërëjëf Gambian. Jërëjëf waa UDP. Yaa moom Gambia, yaa moom suñu réew mi oo. Rohi Malick Lo, yaa moom Gambia, yaa moom suñu réew, yaa moom suñu réew mi oo. Talibeh Bensouda, yaa moom Gambia, yaa moom suñu réew, yaa moom suñu réew mi oo. Yankuba Dabo, yaa moom Gambia, yaa moom suñu réew, yaa moom suñu réew mi oo. Landing Sane, yaa moom suñu réew, yaa moom suñu réew, yaa moom suñu réew mi oo. Ousainou Darboe, yaa moom Gambia. Leader of UDP, jërëjëf. Thank you very much. Ali niŋ baara Aja Sali Dabo, ali niŋ baara Aja Yamu Ndaw Yabu, Aja Sukay Naka, ali niŋ baara baake Aja Yamu Seka. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Ali niŋ baara, Yama Sane ɲolu, Aiso Sane ɲolu, Birikama saatee wo bee. Biriŋ Birikama Dasilaame, fo Birikama Danta Daame, Mansaruŋ Suu, Suma Kunda, Hawla Kunda, Kaba Fita ɲolu, Birikama daa wo daa, Jidda ɲolu, Lansongo J be ali kontoŋ na. Gambia poliisoolu, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, Gambia poliisoolu. Ala maa moto kuwo soonoyaa la ali bulu. Ala maa communication o soonoyaa ali bulu. Gambia security lu. Gambia security lu. Ala maa Ala ye ali kanta, Ala kana a ti moo ye ali use. Gambia security lu, atolu le mu ntolu ti. Gambia security lu, moo kana ali use. Gambia security lu, president kana ali use. Ɲaatonka kaanaalu use, ali dookuwo ke ko we are Gambians. Gambia Security, yéen maa ngi leen gërëm, maa ngi leen sant. Yéen li nga war a liggéey, liggéeyal. Bu leen seeti kenn, seeti Gambia. Ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay, ñun ñoo war a liggéey Gambia. Bu leen déglu kenn. Kenn moomuloo ko Gambia, ñun ñoo ko moom Gambia. I will tell Gambian people, Gambian security, I will advise you people, be careful, be careful. The former regime, you all are see what's happened. I don't want that is happen to somebody. And now I listening Alhaji Bora. Alhaji Bora, I listening Alhaji Bora. They arrest Alhaji Bora. They release him. Adama Barrow set up police. Mr. Bah, Inspector Bah, you go to arrest Alhaji Bora again. And others and others. We are listening. And kii, this man, Hussaini Bojang. I hear Hussaini Bojang in prisoner, Mile 2. They interrupt Hussaini Bojang to say what he don't want to say. Prisoner director, prisoner police, the assistant director, you interrupt this man, Hussaini Bojang. But you must be careful. We know everything to happen in this country. We are a Gambians. Atolu prisoner director niŋ i la deputy director, ali ka meŋ ke Hussaini Bojang na ŋa a loŋ ne. Ali ka a confront, ali ka ɲafa a ka diyaakuyaa. Ali ye ɲiŋ ne ke Alhaji Bora la, i ye a muta, ali ye a bula, Adama Barrow ko ali te a muta. Bari ŋa meŋ fo Adama, a muta, a muta, a bula le ka labaŋ. Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke ali ye. N be advice la Adama, ntolu le ye ite ke palaasoo to. I ko ntolu nte feŋ ti, bari woto ite faŋo ye ke feŋ ti, ye dookuwo ke bankoo kaŋ. Bari niŋ ntolu nte feŋ ti, UDP nte feŋ ti, ite ye ke feŋ ti. You are a citizen like us. Take people who can work with you. Don't take people who need money because they don't know you, don't know anything about administration. I ye a loŋ ne ko ite maŋ feŋ loŋ, ñoom xam nga ko, yow de xamuloo administration. Moo tax mu ñëw si yow, sàcc suñu alal, sàcc suñu réew mi, sàcc everything. But God will say, Ala baraka baake, Ala baraka Gambia diŋolu, Ala baraka ɲoomi lamenkoolu, Ala baraka Imame Sonko ɲolu, Ala baraka Bakawunkoolu, m baamaa Madam Kinte, Madam Sise Kinte, i niŋ baara baake, diŋo Lansongoŋ bee kontoŋ na, i be duniyaa daa wo daa, m be Binta Keita ɲolu kontoŋ na, m be Binta Sise ɲolu kontoŋ na, m baamaa Tida Sima ɲolu m be ali kontoŋ na, m be Ibrahima Bajo ɲolu kontoŋ na, m be moo bee kontoŋ na Lansongoŋ ke, Mr. Sam, Brother Sam ɲolu, m be ali kontoŋ na, m be ali kontoŋ na, Lansongoŋ ke Forum number 1, number 2, m be moo bee kontoŋ na, n naata futa ali ma ka yaamaroo dii ali la ko ntolu le taa mu Gambia ti. Adama Barrow taa nte Gambia ti, Gambia diŋolu le taa mu Gambia, ntolu le palaasoo sika ŋa a dii a la. Niŋ a jutu nana moo la business, wo nte ntolu la business. Bari n si a fo ali ye ko Gambia le be tu la, ntolu bee bi taa le. Kullu nafsin za'ikatul maut. Wallahi billahi tallahi. Kullu man alayha fanin. Yabqa jul jalali wal ikram. Ɲiŋ mansoo ate la mansayaa be labaŋ na. Bari n si a fo ali ye ko, ali niŋ baara, ali niŋ baara, m be Sanden Kunda bee kontoŋ na, Solo Sanden na family bee, m be Ɲimma Sanden kontoŋ na, m be m baariŋ musoo la kontoŋ na, waati waati meŋ niŋ faata UDP ye, m be i la saŋo kontoŋ na, Solo Sanden ɲolu, Solo Kuruma ɲolu, Laminin Dambundi Bay ɲolu, Fakeba Koli ɲolu, Sinkulu Ɲaasi ɲolu, wo ye taa Ibrahima Janko Sise ɲolu la, wo ye taa Femi Peters ɲolu la, Lammaro ɲolu, wo ye taa Sadio Kunjaŋ Sane ɲolu la, Kebute Jafane ɲolu. Wo ye naa Nokoy Njaay niŋ Sukay Dahaba, Alamaa Ala neema leema, radiyallahu, Alamaa Ala duɲa leema, m be ali kontoŋ na, Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Haa, m be moolu bee kontoŋ na, m be UDP diŋolu bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be n teerimaa, n doomaa Sumara Gala, mu ngi Angleterre, Wande Njaay. Maa ngi leen gërëm Wande Njaay, maa ngi leen sant Wande Njaay. Jërë ngeen jëf Wande Njaay. Man la Lansongoŋ sa mag, maa ngi leen gërëm Umi Jaaju Si and Mr. Jaaju Si, ali niŋ baara, jërë ngeen jëf. Man la Lansing Sonko ji, man maa ngi ñëw pour waxtaan ak Gambien affaire Adama Barrow, affaire suñu xaalis yi, liggéey gaay ci jël seen mbokk yi. Mbe na French-olu kontoŋ na, mbe Gambia diŋolu bee kontoŋ na. Greetings from me, Lansing Sonko Njie, Helsinki, World Heaven. I proud in the Gambia. I am a citizen of the Gambia. I proud myself. I born in Kian Tankular. I grow in Nyomi Lamin. I proud myself. I am a original Gambian. So, I living in Finland. Yes. I proud myself. Who like, who don't like, I proud myself. I am a Gambian original. And Adama Barrow, I will tell you today again. I proud my father. I proud for my mother, with my mothers. I proud in Kian Tankular and proud Nyomi Lamin. Yes, my father. But I will tell Gambian, we join hand together to build this nation. Ma ne, nañ leen booloo ñu liggéey suñu réew mi. Maa ngi gërëm Wande Njie in Britain, Umi Njie in Britain, Mr. Jaaju Si in Britain. I will greet you from Lansing Sonko Njie to go all my friend. Kontondiroo be bo la i yaa, a bi taa n na friends-olu bee yaa. A bi taa n teeroolu bee yaa, moo-wo-moo niŋ a tara nte teeroo lemu, moo-wo-moo niŋ a tara a be baluuriŋ duniyaa kono, a niŋ nte Lansing Sonko la kuwo bulata ɲoo daa, n na kontondiroo be a bee. Bari n si ɲiŋ fo ali ye, ali ŋa kafu ɲoo ma, nañu booloo liggéey suñu réew mi, moo baax. Balaa ñu wax nii, Adama Barrow du mun a em, Senghor, Abdoulaye Wade, am na lu Senghor lu mu wax Abdoulaye Wade. Mu ne, boppa ku munu yendu sa kawara, doo mun a yóbbu réew mi. Kuŋo meŋ maŋ a kuntiɲoo samba noo, wo te bankoo samba noo la. Adama Barrow, Adama Barrow korita i finaa la family la, Mama Kandeh le ye a fo, nte maŋ a fo. Wo si Gambia samba noo? Ali Adama jiibee, biriŋ a administration a bota 2017, 18, Gambia muŋ ne keta jee, muŋ ne dookuuta jee? Ŋa a moyi i ka a fo ko, fo Gilangeeri niŋ Jana teema le baŋ, Mankamankundaa teema la. Moo si wo fo bankoo kaŋ? Moolu la dookuu kotoolu ye dati i maŋ i baŋ noo. M be ali tentu la, m be moolu bee tentu la, m be moolu bee jayi la, m be n na kafuɲoolu tentu la, biriŋ Angleterre, biriŋ m be Britain, m be Finland chapter kontoŋ na, Scandinavia chapter, m be ali kontoŋ na, Bundisiɲoolu m be ali kontoŋ na, Swedenkoolu, Alhaji Tureɲoolu m be ali kontoŋ na, aniŋ n na alimaamoolu meŋ be Sweden, aniŋ n na teeroolu meŋ be Sweden, m be ali kontoŋ na, aniŋ n na musoolu meŋ be Sweden, Gambia diŋolu meŋ be Angleterre, m be m baridiŋo kontoŋ na, Kadi Njaay, m be ali kontoŋ na, i niŋ Seku Sedili ɲoolu. Seku Sedili, thank you so much, Seku Sedili. I am happy you have this position. I'm thanks for every Gambian in Britain. M be Hussein Dabo tentu la, m be Gambia diŋolu tentu la, m be Keba Sabally tentu la, aniŋ Bobu Touré, aniŋ Alhaji Jabe, aniŋ Gambia diŋolu bee. M be John Marong kontoŋ na, John Marong, m be i kontoŋ na baake. Thank you, John Marong. Thank you, John Marong. Thank you, John Marong. M be i kontoŋ na, Mo Lamini Ba, m be i kontoŋ na, Mo Lamini Ba, Honorable Mo Lamini Ba, m be i kontoŋ na, m be i kontoŋ na, Musa Silla, n na Honorable Musa Silla in Finland, Lansonko be i kontoŋ na, aniŋ Finland diŋolu bee muumee. Nte le mu Lansonko ti, n ko, Adama Barrow, niŋ i te bankoo dookuu noo la, bankoo buka dookuu. Ɲiŋ na m baadiŋo le mu kaari ti, n teeri le mu kaari ti, bankoo ka dookuu. Administration is specially education. Administration, specially education. Nte Lansonko Njie ye a ko. Nte ŋa a loŋ ne ko feŋ te nte bulu. Bari kuu kiliŋ ŋa Ala tentu wo la, biriŋ a ye n wuluu Tankulaar, a ye n wuluundi Tankulaar, a ye n meendi Ɲoomi Lameŋ, a naata n taamandi fo n dunta Finland jaŋ, ŋa koridaa soto Brikama, wo kaaɲanta n ma le. Haa, nte faa ye n wuluu Kiyaŋ Tankulaar. Bari ka bo Tankulaar wo ye naa Finland. Ali ɲininkaaroo ke moolu la baŋ. Ali moolu ɲininkaa mennu ye n loŋ. N wuluuta Tankulaar le de. Ala niŋ Ala la mansayaa to, wo le ye n kuroo niŋ n faa, i niŋ n baaɲoolu aniŋ moolu. But I am struggle myself from Tankulari to go Nyomi Lamin to come in Finland, to have stay to place in Brikama. My family is there. Aduŋ, ali ŋa n na bankoo toopata, n ko, ali n kana ɲoomila meŋ dammaa miira, n kana ciyantankulaaru miira, wolu be Gambiya le kono, ŋa Gambiya dookuu. Wallahi, niŋ ali maŋ a ke, ali te kana la. Haa, Adama ko, i ka ɲiŋ buŋolu meŋ bee loo Mankamankundaŋ, ntolu le taa mu. Wallahi, billahi, tallahi. Yaya Jammeh bi taa luŋ meŋ, ko koridaa 10 be a bulu moo, bari koridaa 200, koridaa 80. I ye a bee taa ite Adama Barrow. Niisoo meŋ be a bulu ka a wuli konti le, i ye a bee taa i niŋ Sidi Njaay. A bee bi taa kiitiye kono. Haa, i ye Yaya Jammeh la saajiyolu niŋ niisoolu niŋ baalu niŋ a la koridaa niŋ a la, niŋ a maŋ ke, hani a la gold coinsolu meŋ be jee, i ye i bee taa. A la gold coins, i ye a bee taa. Bari Adama a bi naa. Abudu Jite ko diyaati Karim. Haa, a be futa la m bee ma, m be a je la. Wallahi, billahi, tallahi. Adama Barrow ye meŋ bee taa, a Yaya Jammeh, a be naa le. I ye a loŋ ka ɲiŋ ne fo ko niŋ ntolu naata. Ntolu a ko wa. N ko ntolu buka n na naa kuwo miira. Woto mu ye ali ti. Niŋ ali ka sii le ko n ka naa ko wa. Ntolu bi naa le. Ali kana worry wo la. We are coming back to Gambia. Wallahi, billahi, tallahi. N ko, Gambiyankoolu a ko wa, fo Adama Barrow ka taa ɲiŋ ti ɲaama, a ɲanta taa la wo le ɲaama baŋ? Jee, n na bankoo ka baadiŋolu taa ɲiŋ something jee i Brikama. A baraka baake, a baraka baake, a baraka baake Yankuba Dabo. I ye a loŋ Adama maŋ lafi moo kendoo le la. Wallahi billahi, niŋ Yaya Jammeh le mu ɲiŋ ti ɲiŋ. Nte ɲiŋ faŋo a be kana la le, kodoolu meŋ tara dulaa to ŋa a muta. Waraŋ a ye taa, Yaya Jammeh ye a la dimbaalu bee arrest. Ali ŋa taa. Gambia te ke noo la Gambia ti niŋ dookuwo maŋ ke. Moo dookuwo maŋ ke moo arrestoo ti. Tooɲaa la ka kiitiye ke. Ali, Adama Barrow loota ye naa Sainabou Martin faasaa. Adama Barrow, a ye Sainabou Martin faasaa, fo niŋ dulaa doolu mu, i si a tuumi. Haa, i be a tuumi la. Sainabou Martin. Adama Barrow ye Sainabou Martin faasaa Gambia bee teema. A faasaa meŋ ye a loŋ ko Gambia la naafuloo Sainabou Martin be a tiɲaa la. Adama Barrow ye a faasaa ko Sainabou Martin be a la patiyoo. Aduŋ, Sainabou Martin maŋ tara a la patiyoo to. Sainabou Martin be mansakundaa le dookuwo la. Civil servant. Adama Barrow moo morondi mu saabu le. Bari m be kuma kiliŋ ne fo la fo ali ye Afrikanoolu. Ali ka kuucaa jawuyaata. Civil servant, you are not include the government to support for the president. It's not right. You are a civil servant. Government is government. Bari atolu Gambia civil servant le. Ite director, ite administration o, ali bee ka mansakundaa faasaa faniyaa kaŋ, wo ka ke Afrika le. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko, i maŋ i la bankoo samba noo, ali ka wo le faasaa. Adama Barrow maŋ Gambia samba noo. Aduŋ n si a fo a ye bii a ka meŋ fo, a be moo mutoo ke la ka a dahaa de, i be dahaa la wo la le. Diyaakuyaa. Yaya Jammeh ye muɲolu muta la, a ye musoolu muta ka i landi, ka i bo i baaɲolu koto ka taa i laaɲooyaa. Fo poliisoolu ka a kanta, wo mu maloo le faŋo ti. Yaya Jammeh, wandi diŋo, a ka a taa ka taa i laayaa fo poliisoolu ka a kanta. Poliisoolu ka, paaraalu ka taa a taa ye naŋ. A Yaya Jammeh le, wo junube jawoo, wo le bee ye a samba a be laariŋ wula, a te sii la jaŋ. Ite Adama Barrow, n ye a moyi ko, Yaya Jammeh la moolu ye meŋ ke a ye, i ye wo ke fanaŋ ye. Ite le ka wo fo kunuŋ ko baa, i be ali ye ko fuloolu, fuloolu Adama Barrow, Gambia diŋolu atolu meŋ ka i lamoyi Adama Barrow la ko wa, masiiboo be ali bulu. Adama Barrow ka loo ali teema Fuladunkoolu, Ɲaaminankoolu, Jimarankoolu, ka a fo ali ye, Adama Barrow, ali m maakoyi, Ala ye nte le dii ali la. A ye muŋ ne ke ali ye? Jimara. Adama Barrow, a ye muŋ ne ke ali ye? Because i ka kuu le ke moolu ye, i ye kuu ke. Mandinkoolu ko ka munkuɲi moo ye ne, a ye naa mankaɲi ye. Haa, i ka munkuɲi moo ye ne, a ye naa mankaɲi. Bari Adama ye kuu dati. I ka loo ka a fo Jimarankoolu ye ko, aniŋ Wullinkoolu, i ka a fo i ye ko, Hussein Dabo, sorry, Yaya Jammeh la moolu ye a maakoyi le, fo a bota jee hani bii. Ite ye muŋ ne ke? Yaya Jammeh ye kuu le ke. Because a ye i la moolu bee samba karaŋo la, Gambia diŋolu. A ye i samba dulaa to, a ye londoolu dii i la. Ite ye Jimaranka jumaa le maakoyi? Ite ye Jimara, ite faŋo la suwo kono, Mama Kandeh ye a fo a ko i baa, i faa kiliŋ kotoo be jee. I maŋ a maakoyi noo. Adama, ite maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si Gambia samba noo, because you have not that heart to build Gambia to be a nation, good nation. You have not that heart. Be like Lansana Sonkonteh who help you to come this power, this position. Be like me. I don't need cent from the Gambia. I don't need a 10 cent in the Gambia. I have no nothing, but I believe God. I want to help Gambian to Gambia to be a like duniyaa arijana, Helsinki, Finland. N ka meŋ fo i ye ɲaama maa de, i ka wo le fo moolu ye, bii nte mu i ye ɲaamaatoo le ti. Bari n be meŋ fo la ali ye Gambia diŋolu muumee, moo-wo-moo niŋ i ye a noo kali m baa neŋ, nte baa mu moo barakamaa baa le ti, ali Tankularinkoolu ɲininkaa, ali ye Keŋ ɲoomi Lamenkoolu ɲininkaa. I be a fo la i ye jumaa le mu Sadio niŋ Jaay niŋ Keŋ niŋ Siise. Kambiyankoolu ɲininkaa Sir Dawda la administration, jumaa le mu Kanjura Sonko ti. N deeniyaŋ. Fakoli Kumba aniŋ Fakoli Daaba, Jamu Jamu Koli. N be Tankulaari bee jayi la. Ali ye a kata n ye, ali ye a kata Tankulaarinkoolu bee. Alamaa Ala kayiroo ke wo saatoo kono. Ɲoomi Lamenkoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali ye a kata n ye, Alamaa Ala ye ali so kayiroo la. Kambiyankoolu, m be duwaa la ali ye. Muŋ na n ka duwaa ɲiŋ dinkiraa to le? Ɲoomi Lamin, Kiyaŋ Tankulaar, aniŋ Badugu Suwaare Kundaa, wo le ye n faa baa wuluu, aniŋ Kinte Kundaa. Niŋ i ye a je n ka diyaamu duwaa jee la, hani Muhammadu, a la wuluulaalu tentu le ŋa i kalamuta. A diŋolu tentu, a mamariŋolu tentu, a si, wo le ye a tinna n ka wuluulaalu tentu. Niŋ a kuyaata meŋ wo meŋ ye wuluulaalu tentu. Njaay Kuli Jimo mu Njaay. Siiseŋo niŋ a Mandi Moori, Berteŋo niŋ a Mandi Moori Tiraama kaŋ. Sonko Bankire Koli, Fakoli Kumba aniŋ Fakoli Daaba Jamu Jamu Joli Koli. Nte bota wo le bala, wo le ye a tinna n ka, hani meŋ ye a loŋ i ye n muta i ye n bula kuluŋ kono, i ye n tu. N be wo fo la le, niŋ wo maŋ kuu meŋ to, i ye i tuloo faa, wo ye i baa niŋ i faa too fo. Ala baraka baake, n be duwaa la ali ye. Alamaa Ala ye n kana Adama Barrow la mansa kundaa la. Alamaa Ala ye n kana Adama Barrow la mansa kundaa la. Alamaa Ala ye n kana Adama Barrow la mansa kundaa la. N be Gambia bee tentu la. N be UDP bee tentu la. N be Finland chapter tentu la. N be Ba Seeku Wakee ɲolu bee kontoŋ na, Keebaa Saabali ɲolu. N be ali kontoŋ na Keebaa Saabali, n be ali tentu la Ba Seeku Wakee, Wandi Faa ɲolu, Baaloo ɲolu, n be ali tentu la Seeku Ba Daraame ɲolu. N Ba Yaayi Siise, ali niŋ baara, Finland jatoolu, n Ba Yaayi Siise, n be ali kontoŋ na, Faati Seeni Saabali, n be ali kontoŋ na, Sali Jamme, n be i kontoŋ na baake, Sali Bojang, Sumayla Bojang, n be i kontoŋ na baake, Mami Bajo, Bob Touré, chairman of Finland, n be ali kontoŋ na, Fayilmata Jeyte Kaba, Mami Bajo ɲolu. Ali niŋ baara baaja, ali ye a kata, ali ye a kata, ali ye a kata, Alamaa Ala ye ali joo. N be Gambiyanoolu bee ko, Gambiya bankoo, billahi n kalita Ala la, a tiɲaata le completely. Because suuɲaaroo maŋ ke jee feŋ ti. Corruption rampant is our nation. The whole our nation, the corruption country in this world, the Gambia. Because our leader, he doesn't know nothing. That's why people come there, they are steal. Some are from America, some are from in this place. Mennu ye londoo soto, a ye i bee baa a bala. Haa. Meŋ wo meŋ ye londoo soto, a ka i baa a bala, i tabukata jee, suŋolu ka tara suwo kono, i be suuɲaaroo la. Because mennu be a bala, i ye a loŋ ne ko, ate meŋ ye, wolu ye a loŋ ne ko Adama maŋ a loŋ muŋ ne mu administration o ti. Kana i ye kayitoo dii a la, i ye ɲiŋ miliyoŋ ke a sign, wo miliyoŋo dunta daameŋ a maŋ a loŋ. Bari a be seneyaa la de. I ka wo meŋ bee taa, wo mennu ka suuɲaaroo ke, i ka a bee safee le. Because moo wo moo be daa de ka a fo la ali ŋa a taa, ŋa a sign ko Adama la, bari niŋ n taata, niŋ i ko a kiriŋ ntolu too te fo, ntolu bi taa le. Bari ali fanaŋ te sewo la de. Ali te sewo la de. N be ali kontoŋ na baadiŋolu, Keebaa Kinte n be i kontoŋ na, Kombo Lamin, ali ye a kata. Keebaa Kinte, ali ye a kata Gambiya ye. Aja Binta Dramé, Kombo Lamin, ali ye a kata Gambiya ye. Kiyaŋ Tankulaari, ali ye a kata Gambiya ye. Ɲoomi Lamin, ali ye a kata Gambiya ye. Haa. N be ali kontoŋ na, nte le mu Lansonkonkee ti. N ka meŋ fo ali ye, nte nene maŋ taa karambuŋo to Gambiya de. Gambiya bankoo kaŋ, n nene maŋ taa karambuŋo to. Bari ŋa karaŋo ke duniyaa karoo bee la. Haa. Ŋa traveling study, ŋa a ke le. work study, ŋa a ke le, and people who is world education people. Duniyaa la londi tiyolu, ɲiŋ bankoo faŋ ka ali Gambiyanoolu ɲininkaa. Nte ŋa dookuwo ke le fo n ye n pension. Bari n niŋ duniyaa la londi tiyolu le ka dookuwo ke. Biriŋ education loŋ, fo health le mu baŋ, fo local government, ŋa dookuwo ke a bee to ɲiŋ bankoo kaŋ. Fiŋ-la niŋ moolu ɲininkaa. Ŋa dookuwo ke local government jaŋ, ŋa dookuwo ke Minister of Health, ŋa dookuwo ke, labanta Minister of Education. Aduŋ niŋ moo kuntaŋ ne buka dookuwo ke, aduŋ ka i ɲininkaa le fanaŋ. Bari ali ka sii, ali be bankoo la kodoo kasaari la, atolu ye a miira ali ka ali faŋ ne rijindi noo, ali la family te develop la. Wallahi billahi, nte maŋ suula ali ye feŋ ke n ye. N maŋ suula ali ye dookuu ke n ye. N maŋ suula ali ye n maakoyi. Ali bankoo la kodoo suuɲaŋ doroŋ. Ali a bee suuɲaŋ doroŋ. Niŋ i ye a je bii Adama Barrow, Yaya Jammeh la moolu minaa, i ye tiɲaaroo ke baŋ bankoo dadaa noo. I muruta ne naata, i si juubee wolu be area wo area la, wolu dulaa te beteyaa la. Yaya Jammeh la moolu meŋ ye i taa. Biriŋ ɲiŋ House of Speaker, moo violent, moo kono, bari n na dipitewolu le fuuta. Ka fuu Gambia la dipitewolu. Fabakary Tombong Jatta kaloo ka ali bayi, ali maŋ ko, a maŋ sansa, a la dookuwo maŋ baŋ. Atolu Gambia dipitewolu le wo ti. Billahi, wallahi, tallahi. Fabakary Tombong Jatta, Seedy Njie, wolu kaŋo ye taama Yaya Jammeh la dipite administration o kono. Wolu ye naa kaŋo taamandi Gambia la administration, Adama Barrow la administration o kono. Aduŋ atolu le mu dipite. Niŋ nte Lamin Sonko le mu dipitewo ti, billahi, wallahi, tallahi, Fabakary Tombong Jatta ye i daha dookuwo la. Niŋ Ala teema aniŋ kiilaa, bari n maŋ ke dipitee ti. Ali a bula a bulu, meŋ diyaata ali ye, a ye daa. Because i be a tu la jee le fo janniŋ Adama Barrow la administration o baŋ. Bari Fabakary Tombong Jatta, juloo be i buloo bala, a be i siŋo bala. Aduŋ juloo be i kaŋo bala, i be a suruntu la. Niŋ a bayita, n je la risiida moo faa la. Seedy Njie ko, juloo be i kaŋo daa, a be i siŋo daa, a be i buloo daa. Haa, niŋ a bayita n je la, i be daha la moo faa la. I ye a loŋ hani ntolu faata, Gambia diŋ kende doolu be wuli la. Gambia diŋolu, Gambia te tiɲaa la. Ntolu le be tiɲaa la. Ŋa wo kenoolu meŋ be Konkonimbaa, wo kenoolu meŋ be Mayaŋ Fara, wo kenoolu meŋ be Busumbala, mennu be ma hani bii wolu be looriŋ, n ka buŋo loo wolu kono. Dibe iri wala tinna n ka buŋolu loo kono. Bari wolu kenoolu te tiɲaa la, ntolu le be faa la, i ka ntolu lasigi ka daŋ baadee a kono. Niŋ ali ye a miira atolu le be Gambia tiɲaa, atolu le bee be baadee la Gambia kono. Bari ali bamba ali bankoo tiɲaa, jul jalali wal kirami. Yawma tubla sarailu fama lahu min quwwatin wala nasir. Sama jar sa je, wo luŋo, moo buka a fo moo ye m bariŋ, moo buka a fo moo ye m faa. Keebaalu ye dinkoo kono be tara wo to le, Ala la yaamaroo be tara jee doroŋ fo luŋ meŋ, i be a fo la ali wuli. M be tandaŋ a te baayi la. Bari ali ye a miira nuŋ ko janniŋ niŋ i ka suuɲaaroo meŋ ke, niŋ i faata a banta le. Ali suuɲaaroo ke. Inna batsha rabbika lashadid. Ɲiŋ mansoo le mutaroo noo. Ɲiŋ mansoo le mu mansoo ti. Jul jalali wal kirami. Jil arsil majidu. Faalu lima yuridu. Ali bambaŋ suuɲaaroo la, ali bambaŋ kuntayaa la, ali bankoo la kodoo bee suuɲaa. Niŋ i ye a je Fabakary Tombong Jatta, Seedy Njie, wolu be loo la Gambia la parliament o kono, Adama Barrow la administration o kono. A maŋ diyaa. A maŋ diyaa. Niŋ a diyaata, Fabakary Tombong Jatta wo te loo la Adama Barrow la administration o kono, a fo ali be kele la, fo a ka a fo dipitewolu ye ko, i deyi. Ala baraka Tumanjaŋolu. Ala baraka Gambia dipite kendoolu. Ala baraka baake Yaya Menten Saɲaŋolu. Ala baraka baake Honorable Mamadou Kanteŋolu. Ala baraka baake. Haa. M be ali kontoŋ na Gambia diŋolu. Alhaji S Dabo, m be ali kontoŋ na. Sadio M Dabo, m be i kontoŋ na. I ye kumoo kii naŋ wo luŋ, m be mitin dulaa. Alamaa Ala ye ali joo. M be Angleterre bee kontoŋ na, Alamaa Ala ye ali bee joo. United Kingdom, m be ali bee kontoŋ na. Haa, Manchester chapter, m be ali kontoŋ na. England chapter, m be ali bee kontoŋ na. Nte le mu Lamin Sonko Nketi. Haa. Ndey Maroo, m be i kontoŋ na i niŋ i baamaa. M be Gambia bee kontoŋ na. Ali niŋ baara baake. Ali niŋ baara baake. Nte le mu Lamin Sonko Nketi. N ko, ali a fo Adama Barrow a be meŋ na a ye bambaŋ a la. Teŋ nuŋ wo ɲaamaatoolu meŋ be dandaŋo la, i ye ɲaamaatoolu meŋ taa, i ye i recruit dandaŋo la. Ite wolu recruit, i be moo Gambia diŋ kendoolu. M maŋ a fo UDP nkoolu de. Gambia diŋolu meŋ lafita Gambia la, i be wolu le bulandi la noo meŋ ye dookuwo ke, bari i ka kodoo meŋ taa, billahi, wallahi, tallahi, m be Alkuraanoo kaŋ le, i te a domo la. Kayiroo kono. Hani, woto ntolu le ye ite tooɲee. Gambiya diŋolu meŋ ye i tomboŋ, wo lelu ye i tooɲee. Saana UDP-nkolu, n kalita Ala la, n kalita Kiilaa la. Mansoo meŋ ye a loŋ ko a ye n dadaa, Muhammad le mu n na annabiyomoo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Adama, i be meŋ ne, a te labaŋ kuu la. I maŋ a je i ka a fo ko ali moolu arrest. Saayiŋ i la mansayaa be tiɲaa la. Biriŋ i ko ali moolu arrest. What do you mean? What are you thinking to arrest the people? Because of you are a leader of Gambia. You are a president of the Republic of the Gambia. You have power. God get power more than, you cannot compare with God. Firawuna ko ate le mu ana rabbukum ala Misira bankoo kaŋ. Firawuna. Bari n be yaamaroo meŋ dii la i la ko Adama Barrow a ko, mansayaa maŋ keyindi ko n be n baadiŋolu le ke la palaasoo to. Mansayaa maŋ keyindi ko n be n teeroolu le ke la palaasoo to. Mansayaa maŋ keyindi ko niŋ n saata wo moolu na sa. Mansayaa mu ɲiŋ ne ti i be moo tilindiŋolu le taa la, i niŋ i ye dookuwo ke. Ite le ye a fo ko maanoo. Bari meŋ niŋ maanoo ye suuɲaaroo ke, ye bankoo tiɲaa, i naata wo le kafu, because n be a moyi la i ye jumaa jeŋ, a diŋolu, i ye wolu sama Brikama, wala na Brikama era, aduŋ munna i na moolu be suuɲaaroo la? Yaya Jammeh jamaanoo la, hani i sii butoo kuntuta, hani i ye dolo, hani i ye whisky le miŋ, hani i ye serebu le doo le miŋ, i te haaɲi la i bankoo la kodoo suuɲaa. But people know you are nothing. You don't know nothing. That's why they steal our money. Billahi, wallahi, tallahi. I ye a loŋ ne ko i maŋ feŋ feŋ loŋ. I be ɲapi la moolu le kaŋ, i ye kaŋo laa i la. The whole Gambia, i ye kaŋo laa jumaa la? Bamba Banja. The whole Gambia, all this administration, all this department, all them Bamba Banja. Because Bamba Banja, he is from Bansang. Yeah, i ko i ye wo soro, because of he is from Bansang. Bari Gambiyankoolu, n be meŋ fo la ali ye ko, ali ali ɲaa yele, ali ye baadiyaa bula, ali ali ɲaa yele, ali ye patiye bula, ali ye Gambiya miira. Billahi, wallahi, tallahi. N be ke la teŋ, m bi naa fiŋ la ne jallu meŋ. 1992, November 11, niŋ n futata jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari bii, sanji 31 koomanto, ɲiŋ bankoo be ɲaama niŋ bii jaŋ, niŋ wo le ye a tinna n ka a fo ali ye, jaŋ mu duniyaa arijana le ti. Jaŋ moolu ye i faŋ kanu, i ye i la bankoo kanu. I maŋ moo juubee, niŋ ɲiŋ ne be party kiliŋ, i ye bankoo le juubee. This is our nation. We join together to build our nation to better nation. But ali ka ɲiŋ kodoo meŋ bee suuɲaa Adama, i niŋ i la moolu be suuɲaaroo meŋ bee la, Fabakary Tombong Jatta, Seydou Njie, wolu nene maŋ a miira ko i be position meŋ be tara jee. Bari ite koolaa duniyaa kono, meŋ be wo ke la, you are a first in the world. Ite le mu duniyaa moo foloo foloo ti meŋ ye wo ke a la bankoo moolu la. Ali ye moolu meŋ bondi palaasoo la, niŋ i bee ka mansakundaa doo. Bari moolu meŋ ko be faa la, i ye wolu muta, i ye i bondi naŋ, i ye i samba naŋ, meŋ niŋ i ye dookuwo ke. I te succeed la. You are not going to succeed whatever you can do it for me. Bari Adama, i si a loŋ ko nte, keebaa, a maŋ ke Ala teeri ti, bari a niŋ a meeta ɲoo fee le. Keebaayaa mu wo le ti, a maŋ ke Ala teeri ti de. Bari a niŋ Ala meeta ɲoo fee le. Adama, i ko ka Gambiyankoolu le neŋ. I ko ka kuma jawoo fo Gambia diŋ. Because i ka meŋ fo buka UDP tooɲee. I ka Gambia bee le tooɲee. We all are suffer. You get this position. Bari n be a fo la i ye ko Ala la mansayaa, wo ɲoŋo te soto la duniyaa kono. Jul jalali wal kirami. Sabit kulubana alal mami. Ma ka la ilaha fil lisani. Azulana duwai garra. Hey, Adama Barrow ko, nte la n Sonko meŋ ka diyaamu i ye teŋ, nte le fuwaareyaata tubaabu duu bee ti, bari moo te duniyaa kono meŋ sondomoo tenkunta nte ti. Moo te duniyaa kono meŋ sondomoo tenkunta nte ti. Woto Adama ko, Gambiya diŋolu la juudii la, Gambiya diŋolu la, n be moolu arrest la, niŋ mansakundaa be tiɲaa la i ka wo le moyi, ali kaari ɲolu, niŋ mansakundaa wo mansakundaa, niŋ a be tiɲaa la, i ka a fo le ali moolu arrest, ali te attaque jaŋ, paaraalu ye ke teŋ, poliisoolu ye ke teŋ, wo kaata mansakundaa, the inside the government are spoiled already. Wo le ye a tinna, biriŋ i ye moo arrestoo dati i ko, saayiŋ Suleymani Kamara meŋ bota Bani, Badibu Bani, a be siiriŋ Angleterre. A ko cyber security le mu a ti, ite yaa. Wo be ke la ite dammaa la cyber security ti. Suleymani Kamara meŋ ye a loŋ ko a be Angleterre. A maŋ feŋ noo jee. I la mansakundaa kekibaŋ, mennu be duniyaa kono bee kesaarata. I maŋ feŋ ke noo jee. I borita le i be i la mansakundaa kono. I la mansakundaa ye londi tiyelu soto, mennu be Gambia moolu ye doo. Bari moolu naata mennu be nakiri la, i be tiɲaaroo la. I maŋ feŋ noo, Seeku Mbale niŋ a booɲoo, Falaye Balde niŋ a booɲoo, Mamadu Tankara niŋ a booɲoo, Usumana Sow, aniŋ moo koteŋolu, i be bankoo tiɲaa la, i be deyiriŋ. Wallahi, billahi, tallahi, i be bori la. Because Mamadu Tankara, wo maŋ ke Gambia diŋo ti. Jeŋ ne mu a la brother ti, jeŋ ne mu a la sister ti. Jeŋ ne mu a la brother ti, jeŋ ne mu a la sister ti. Nte le ka diyaamu i ye Lansu. Niŋ a la brother be muŋ ti. A faa mama, a mama kundaa mu miŋ too le ti. A faa la karoo la. I ye a loŋ n be meŋ fo la ali ye quoi. Tubaaboolu buka loo i ye a fo i ye i maŋ ke n na bankoo diŋo ti. Bari i ka a yitandi i la le ko, you cannot be this position. Wallahi, billahi, tallahi. Tubaaboolu, European, they cannot tell you, you are not a citizen of this country. But he can tell you, this position, we cannot give you this position. Because i baa maŋ bo jee, i faa maŋ bo jee, ite le wuluuta jee, i be dookuu palaasolu dii la i la. Bari down to administration, no. Bari n si a fo ali ye.